Бірінші жартылай орта салмақты әлемнің ең үздік 15 боксшысының қатарына келетін Батыр Жүкембаев RG Brands компаниясының өнімі Асу брендінің амбассадоры атанды. Батыр кәсіпқой рингте бірде бір рет жеңіліп көрмеген. Өткен жылы ол әлемнің экс-чемпионы Мигель Васкесті тізе бүктіріп WBA және IBF-тің екінші дәрежелі титулдарын еншілеген еді. Енді боксшы Асу брендімен бірге одан да биік шыңдарды бағындырмақ. 29 жастағы Жүкембаев RG Brands компаниясымен ресми түрде келісім шартқа қол қойып, Асу брендінің өкілі атанды. Батыр кәсіпқой рингте 18 жекпе-жекті ұтып, 14 кездесуін нокаутпен аяқтаған. Ал осыдан 2 жыл бұрын ол қарсыласын 35 секундтың ішінде құлатып, өзіндік рекорд орнатты. Боксшы кәсіпқой спорт жолындағы ұстанымы ұқсас, Асу брендімен серіктес болғанына қуанышты. Асу дегеннің өзінің мағынасы бір үлкен бір шыңнан асуды, үлкен бір шыңға жету. Мен де үлкен алдыма қойған жоспарларым көп, сондықтан да осындай жақсы серіктеспен осындай менің жолымда кездесіп жатқанына өте қуаныштым. RG Brands елімізде сусын шығаратын жетекші компаниялардың бірі. Компания тек Қазақстанда ғана емес, Ресей мен Қырғызстанда да миллиондаған тұтынушылары бар. Асу ауысу спортты қолдау жағынан Қазақстандағы нөмір бірінші бренд болып саналады. Бірнеше жыл қатарынан жетістікке жеткен спортшылармен тығыз байланыс орната білді. Ол олимпиада чемпиондары Александр Винокуров, Илья Ильин, Ольга Рыпакова, Жалғас Жұмағұлов пен Сергей Морозов. RG Brands компаниясы жас спортшыларды әрдайым қолдауға дайын. Біріншіден Батыр өте өзінің табиғаты өте таза. Ниеті ақ. Сосын оның чемпионның амбициялары бар. Енді біз Асуның концепция жас талапкерлерді көмектесуге. Асу брендінің амбассадоры атанған кәсіпқой боксшы Батыр Жүкембаев тамыз айында Мәскеу қаласына жаттығуға аттанбақ. Лаура Беғали, Сергей Шуйский, Информбюро, Алматы.